Wetin Nigerians go expect say e go play out for court on the 26th? This one na serious matter o. Wetin go likely happen on that 26 be say im lawyer go come court from where they stop the last. With Lady T. Hi everyone, welcome back to this YouTube channel, True Trends with Lady T. Is your sister, your friend, is your girl. This is your first time you just dey dengue post for YouTube, or you just come across this our channel, please consider to hit the subscribe button, click on the notification bell, so you will know anytime I post video. Yeah, thank you so much for coming around again, and God bless. For this our channel, na tori na we dey talk, and na pidgin English we take dey knack our tori for here. Today, when dem bring Nnamdi Kanu, if you just tell us how the scenario be, drama been happen or how e been carry happen? Drama been happen in a way, but no be serious drama in the sense that I dey comot from court. I been go federal court go do one case. So I dey comot, then I see my friends, I mean my friends from DSS. They just come with, you know, the way they dey come now, in a Gestapo manner. Plenty motor just enter, and then they park one for front of the entrance to the federal court. Me, I know say na one high profile person they wan carry come court today. So immediately now when I see the people, I know, of course, I know some of the guys wey dey be my friends. So we were having a conversation, and then we talk. So I dey ask them, say, wetin happen? Then next I know say na Nnamdi Kanu they carry come court. So we dey talk now. Then within that period, same period, they bring Nnamdi Kanu comot from inside the motor, carry am enter the court. Then they carry enter inside the court. Then they arraign am before Justice Nyako. Of course, they don dey arraign am before, so na just continue for wetin dey happen before. Then they apply, the states apply, say, okay, oh, they don arrest this man wey jump bail before. Now make dem give them dates to continue their trial. Then in the interim, now they will keep am for their place until maybe if im lawyers decide to file another bail application, or they will keep am there, do expedited hearing for the next date. So the court come grant the application, come adjourn the case to 26th of July this year wey we dey so, 2021. Okay, so as person wey be human rights activist and so wey also dey dey court every time, on the 26th, which kind thing go play out for court? Wetin Nigerians go expect say e go play out for court on the 26th? This one na serious matter o, in the sense that, see, the thing be say now they give am bail. Bail in a way na constitutional rights, but bail na for the court to also decide. It na for the court to look say this person deserve bail, e no deserve bail. If the court feel say e deserve bail, the court go give you bail. They say you no deserve bail, they no give you bail. Now the court don look Nnamdi Kanu case upon say they charge am for very serious offence like treasonable felony and other serious offence wey be say e no even entitled to bail naturally. But the court come use im discretion, still grant am bail, say okay, go house, go relax, come back, come continue your trial. Now after the court go overboard, e jump the bail. Now once the court don give you bail, you don jump bail, you no dey entitled to bail as a matter of course again o. Na wetin we try be that. So on that day now, I no foresee situation wey lawyers go come the court, come dey argue say, my lord, give us bail again. Nothing like that go happen. Wetin go likely happen on that 26 be say im lawyers go come court from where they stop the last time with im trial, go continue. So if na for the state to call witnesses o, or for am to open defence o, na that stage you go enter. Then the what best way the court fit do for am be say they go order for accelerated hearing so that the court go fit decide im case accordingly. And if peradventure the court or the state feel say within that period this man Nnamdi Kanu don already commit other offences, they fit amend the charges or file other charges against am, or amend the charges to bring more counts against am for this trial. But if they feel say they still fit continue this trial as e dey so, they continue this trial as e dey so, then the court go decide im fate one way or the other. If the court, the fact say e jump bail no be say e dey guilty o, and the fact say e jump bail no be say e no dey guilty. Anything fit make person jump bail. You fit jump bail because of say you feel say you no go dey entitled to fair trial for this proceedings. You fit jump bail because of say you get wetin you wan go do for that place wey you need to go do, and you no fit wait. I know you know say if you come court, court fit no grant you the application to travel when you want am. So different reasons fit make you jump bail, and you still fit jump bail, go, still come back, and the court go still feel say wetin dem talk say you do, you no do am. So if at the end of the day the court feel say Sowore no, the, sorry, Nnamdi Kanu no commit any offence, e go say Nnamdi Kanu, you no do anything o, dey go your house. And if on the other hand dem feel say the offences wey dem charge am for has been, dem prove am, dem say prove am through leading serious evidence against am, then dem go give am wetin im dey entitled to, either na life imprisonment o, or fine o, or anything wey dem go give am, dem go give am. But on that day, make we expect say we go get normal full trial wey people go dey witness. And with, I go also advise the states, nobody dey guilty until court say you dey guilty o. The fact say he jump bail or he no jump bail, we no know why he jump bail. But yes, the fact say he jump bail no mean say he dey guilty. So many people dey talk now say because say dem don go arrest am, carry am come out, make dem talk say Nnamdi Kanu dey guilty, Nnamdi Kanu na terrorist. E no be so. For now, the constitution talk say until they lead evidence prove you guilty, you dey innocent. Nnamdi Kanu still dey innocent. Okay, so when we talk about speedy trial, for young people wey no understand am, when we talk about speedy trial, how many weeks or months speedy trial fit reach? How e fit stretch this case like this? Because we know say im case na high profile case, how stretch the case fit be? In short, the ACJ talk say trial of this nature, criminal trial of this nature, suppose dey happen, dem suppose dey adjourn am for every two two days. Now, speedy trial depends on still wetin happen. If you wan fit speedy trial, is for them to now collaborate on how to get speedy trial. For instance, now the court fit say, okay, we want speedy trial. The court fit say, okay, every day. If we adjourn the case for every day, and e go say on this so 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 day, I will take three witnesses. On so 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 day, I will assign 5 hours to you for your trial on this very day. That one na speedy trial. Those are just things wey be say you go do to ensure speedy trial. So if on that day now they come court now, the court fit say, well, on this day, oh, we go take how many witnesses you get. Maybe they get five witnesses, the state, to prove their case. The court go say your five witnesses, take them within 2 days. You see, within 2 days now, the state go close their case. They go say, okay, you, how many days, how many witnesses you get? Defense, how many witnesses you wan call? I wan call five witnesses. Okay, five witnesses, we give you 3 days to call your five witnesses. You say after 3 days, you go close your own case too. Then the next thing, either they go file no case submission or the court, or either after the case, after the court, after the state now close their case, they now have a choice to decide whether to enter defense or to file no case submission. If they feel say the case wey the state lay against them, the state no prove am, they go enter no case submission. They go file no case submission to show say the evidence wey the state don lead, e no tally with wetin they charge am for. If the court believe say yes, wetin im dey talk na true, say no case against am, they go discharge am make e dey go im house. Okay, so as person wey don dey inside court wey dey do court matter too, they don charge am for 11 things, and treasonable felony na one of them. For international practices and the courts for the constitution for Nigeria, this kind crime, wetin be the punishment? Na serious offence, capital offence o. Na serious capital offence. Na offence wey attract death. So na capital offence, na very serious offence. So na those are the offences we term as capital offences. So na very serious offence wey ordinarily fit attract death or life imprisonment, depending on what. So na very serious offence they charge am for. Okay, so if you just dey watch us, we just finish yarn with one ogbonge lawyer wey im name na Marshal Abubakar, and na human rights activist too. He say he been dey court when this thing dey happen. Now, many of una go dey ask say, wetin Nnamdi Kanu do? For so many of una, una know wetin he do. Others una dey know, wetin me, who be Nnamdi Kanu? Wetin he do? Wetin be IPOB? I wan tell una say IPOB na the Indigenous People of Biafra, and their fight na be say na separatist organization for Nigeria wey im main aim na to restore independent state of Biafra for southeastern part of Nigeria. Now, dem dey want do independence referendum. Dem want their own country. Dem say no, this country wey dem dey, when dem join Naija like this, say dem no dey enjoy at all. Dem say political position no dey reach dem. Dem say economic power, even though na dem dey entrepreneurial and everything, e no be like say government dey look their side. And so, na im for 2012, na im Nnamdi Kanu, wey be a British Nigerian political activist, wey also dey chook mouth on top political matter, come come up with wetin dem dey call Biafra. E say na contemporary Biafra independence movement. And since then, they don dey begin dey organize events, they don begin even open radio, they don begin to do plenty plenty things to advocate their matter, to tell Naija government say, see, this country wey we get, na we we get am, but the way wey you dey treat us, we no dey see any good thing for this country. Political appointment you no dey give us, plenty economic things and better infrastructure wey dey happen for other places, we no dey get am. So dem say dem dey marginalized. Marginalized for English na e be, but for Pidgin mean say group of people wey no dey enjoy wetin dey happen for the country. They feel say they no dey enjoy wetin other part of the country dey enjoy. And you know, for Nigeria, we get different regional group. We get the South South, we get the Southeast, we get the North Central, we get the North, and then we get the Southwest. And so dem wey dem be southeastern part of the country, dem say dem no dey enjoy at all. No be dem be the first people wey dey do all this kind separatist thing. We don know say for the southern part of the country, this kind thing don happen for South South before, where people comot carry gun say, ah, na dem dey comot oil. And meanwhile, although their own no be separatist group, but we don see agitations from different parts of the country. And these people own, their own agitation say dem want their own country, dem want Biafra. And if we look back history during the civil war wey Nigeria get, we know say na still na this fight for Biafra. So why this fight for Biafra? Why the Biafran people dey feel say, the southeastern part of people dey feel say, ah, dem dey marginalized? Wetin government don do to stop this marginalization? And wetin be the movement forward? We don see say different conference don hold as to how to make sure say marginalization reduce for the country. We don do confab, plenty meetings. Dem don hold plenty meetings for the country to see how dem go unite the country more and to see how dem go do equitable distribution of resources for the country. But still yet, these ones never yield plenty result. Supporters of IPOB na exclusively Igbo people, and dem dey criticize Nigerian government for poor investment, equitable resource distribution, ethnic marginalization, and heavy military presence for the region. We don hear say, we also know say recently, plenty attack don dey happen for the area. Plenty government institutions na im dem dey attack. Plenty we go dey hear say unknown gunmen, armed men and all of that. But government don say na these people wey don form one military combo like that, wey dem dey call ESN, na dem dey commit this crime. And sake of that, government don describe dem say dem na bad people for the country and dem no suppose dey do that kind of operation. Na sake of this, na im government dey talk say these people na serious security threat to the country, and na im make why dem dey take this matter serious. And that's why this issue, this matter go be very high profile one with plenty SANs and plenty lawyers wey go dey court on the 26th to chook mouth on top this matter. And because na Nnamdi Kanu na im form this group, and people believe say im dey behind, dey sponsor the group, dey ginger dem with talk for social media o, for plenty plenty things. And na this kind case na the government now dey renew and dey bring forward, and many other things wey dem think say im don do after im jump bail, na dem go dey bring forward to see how dem go chook mouth for the matter. As the lawyer don talk before now, he said this kind matter, this case wey dem dey charge am like this, na very serious case o, na either life imprisonment or death. So we go see how this issue go play up in the next coming days. We go see plenty drama go happen for this court, the Federal High Court here for Abuja, Nigerian capital. We go see plenty issues wey go come up regarding this case, and many Nigerians, both people wey dey international organizations, Nigerians, and even people wey dey abroad go dey watch this matter keenly, well well, to see how the Nigerian government go carry handle this matter. So this na the Federal High Court wey we dey bring una live broadcast, the BBC Pidgin live broadcast from the Federal High Court for Abuja here. If there is anything that is bothering you, my friend, please say it so others will learn. Bring it to True Dreams with Lady T. And God will be your strength. Bring it to True Dreams.